Press media bondhu rokno pho hambai ma rwphio. Bishesh khe tini chini 21 nong Moharani Chelagango bigoto 24 tarik ni bisingo jeta independent hini je ghotona ghotilaimani, abo bul bojaboji wnglaikha. Chini leadership ni bisingo misunderstanding bisoyo twinai, abo kisu bejal wngkha. Tabok je chwng chini Maharaja ni ideology no hamjagwi phaimani bisingo chini 21 nong Moharani Chelagangni candidate chini Sir CK no chwng jotono yak rwinai. O je bisingo je bejal kari tongmani, je chini group vision kari tongmani jotono poriskar wngwi paikha tini, twi hai poriskar khe wng thangkha. Tinini bagwi abono chwng jotono chini Bubagrani warriors, chini 21 nong Moharani Chelagangni warriors, chini Sir CK sir ni under o joto yak wngwi phaibaikha. Chini 21 nong Moharani Chelagango je dikhe bono chwng pass khlai chwng chini Bubagrani ideology no twi hamjagwi je chini Moharani Chelagangni je manthai, sukthai, chanani, bikra kangnani bagwi tini bachakha chini Sir CK no chwng pai pass khlainai hino chwng jotono kabuk lai paikha, joto chini warriors rok bono kok rwkha. Aro thangnai to BJP hapang, mane BJP haya, BJP MDC wngjak, taklai le bo hai ma. Aro jaga o bigoto 5 bosor chini MDC Somrat Jamatia BJP ni prarthi tongo, abo sitting MDC. Tobono kintu tabok abo 5 bosor ni bisingo borok kintu kunu unnayonmulok kormosuchi kaj khlaiya. Chini bagwi je tabok bortoman situation o je bikha kangal tongnai rok bisingni lama khaijak ya, aro jaga o bikra ni kunu barta kwrwi, kunu rega samung kaj kwrwi, kunu kormosuchi rok bo kwrwi, bekar ni kunu kormosongsthan kwrwi ni bagwi tabok joto je aro jaga ni je chwrai rok joto je warriors tongnai joto buchi mankha, jonosadharon buchi mankha je BJP prarthi ni je Somrat Jamatia taklai bo je fail wng sinai, chini CK sir Bubagra ni kaisa candidate bo mane chwng bo je pass khainai jotono kabo. Sir, a jaga o je independent bachanai abo kha withdraw do khaijak kha ba mane tabok, mane tabok abo to chini misunderstanding bisingo je khaikha abo to withdraw khai paikha, tabok je kaisa kainwi tongo, tongmano tongbai kintu je Adom Reang tongmani abo candidate to chini kunu factor wngya, abo TPF ni age tongmani. Chwng tabok bortoman situation abo je buji paikha je abo je Patal Kanya je BJP ni somorthok, abo joto je buji paikha chini bagwi aro jaga kunu kwrwi kha chini abo warriors. Ar tate kunu effect wngya, aro jaga o te effect wngnani karon BJP ni je prarthi tongnai rok agini sini borok BJP khaijak, agini sini borok Tipra, ya, nini TPF khaijak, borok kunu osubida kwrwi chini Tipra Motha ni aro. Boronso aro jaga chini dolo se bare bare phai tongo.